Шьыжьнаҵы Ахақәиҭра ашҭаҿы ауаажәлар аизара иалагахьан. Аруаа ракәзар, апарад алагара иазыԥшын. Хәышықәса рахь знык иҭырго арратә техника мазеины игылан. Гәырӷьаран иахьа Аԥсны. Арратә парад иалахәын зықьҩык инарзынаԥшуа аруаа, атрибунаҿы рҭыԥқәа ааныркылеит асасцәа. Апарад акомандаҟаҵаҩс даман аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба, идикылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа аинрал-полковник Владимир Ануа. Парад! Смирно! Для встречи слева! Направо! Ул! Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа, аинрал-полковник Владимир Ануеи апарад акомандаҟаҵаҩ, аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьбеи рмашьынақәа еиԥыларц рҿынархоит. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аслан Бжьаниа аԥсуа жәлар Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит. Иахьа иԥшьоу мшуп, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы ҳанхартә иҟазҵаз афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәым ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, иахьа иазгәаҳҭоит аԥсуа зегьы ҳзы аҵак ду змоу, иԥшьоу Аиааира ду амш. 30 шықәса раԥхьа ҳаибашьцәа гәымшәақәа, ақырҭуа мпыҵахалаҩ Аԥсны иалцаны, Егры аҳәаа аҟны Аиааира абираҟ ахадыргылеит. Аиааиреи ахақәиҭреи рымш ҳажәлар зегьы анеицгәырӷьо мшуп, аха уи ацуп алахьеиқәҵарагьы. 1992 шықәса, нанҳәа мза 14 рзы бџьарла иақәных Аԥсны иалалаз аӷа игәҭакы наӡазҭгьы ашәарҭара иҭагылоз аԥсуа ҳәынҭқарра мацара акәмызт. Усҟан аҟазаареи аҟамзаареи рыбжьагылан аԥсуа жәларгьы. Аха ҳаибашьцәа гәымшәақәа ирыбзоураны еиқәырхоуп ҳажәлар, еиҭашьақәыргылоуп аԥсуа ҳәынҭқарра. Ҳажәлар рзы разҟ дуун, иаҳа иануадаҩыз аамҭазы Анцәа дахьҳанаишьаз, зыԥсадгьыли зыуаажәлари рзы зхы иамеигӡоз, еицҿакны ажәлар зегьы рзы зыгәра ргоз аԥыза Владислав Арӡынба. Уи Аԥсны ахьчаразы иажәа аӡәк еиԥш иахаҵгылеит ҳаибашьцәа. Урҭ ирывагылеит аиашара ҳара ҳганахь ишыҟаз еилызкааз Аԥсны иқәынхо егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, ҳхала ҳаанырмыжьт Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа, аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа, убыс Урыстәыла ахаҭарнакцәа. Аԥсны арбџьармчқәа ааԥҵан аибашьра анцоз ашықәсқәа рзы. Урҭ напхгара рырҭон Владислав Арӡынба ивагылаз Сулҭан Сасналиев, Сергеи Дбар, иҵегь аруаа. Ҳарҭ аԥсуа жәлар лымкаала ҳахӡыӡаалароуп шьала иаагоу ҳхақәиҭра, иҳахьчалароуп иаҳгаз Аиааира ду. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, шәара ишәыбзоураны иахьа ҳанхоит, ҳанҵуеит зхы иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра аҟны, ҳаԥсадгьыл иқәыҩуеит ҳбызшәа. Шәара иаашәырԥшыз афырхаҵара ҿырԥшыган иҟоуп изызҳауа абиԥаразы. Иахьа лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаибашьцәа гәымшәақәа аԥсадгьыл абзиабара, уи ахақәиҭразы ахамеигӡара рылазааӡаз анацәеи абацәеи. Даара игәышьҭыхгоуп даргьы ҳаргьы иаҳзеиԥшу аныҳәа рхы ахьаладырхәыз, иахьаҳзааз аҩызара ҳзызуа, есқьынгьы иҳадгылоу ареспубликақәа рнапхгаҩцәа. Хатәгәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа, мшын нырцәтәи ҳџьынџьуаа, ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш. Нагӡара ақәзааит аԥсуа ҳәынҭқарра, аизҳара рымазааит аԥсуа жәлар, иҟазааит еснагь ҳадгьыл аҟны аҭынчра. Арратә парад аадыртит аныҳәа афырхацәа хада, Аиааира ҳзаазгаз аибашьра аветеранцәа. Анаҩсшьаҿ еиқәшәала Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ахақәиҭра ашҭа ианысит. Шестой раз. Аныҟәара иалагоит атәылахьчара аминистрра аппарат гәыԥқәа. Ашҭа иқәлоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, аинрал-леитенант Еизберг Қәыцхораҟьи хадара ззуа абираҟнагаҩцәа ргәыԥ. Аиубилеи рыцхәқәа раан аныҳәатә парад иалахәын арратә техника, иеиуеиԥшым аибашьыгатә машьынақәа, атанкқәа, акәылӡтәы техника, аҳаиртә мчқәа. Иара убасгьы аныҳәатә парад дырԥшӡеит Урыстәылатәи апарашиутистцәа. Дара Аԥсни Урыстәылеи рбираҟқәа кны, 1500 метра аҳаракыра аҟынтәи ахақәиҭра ашҭаҿы итәеит. Девятикратный чемпион мира, купольная этажерка, МСМК чемпионы мира, России Андрей Савин, Михаил Мельников и Константин Котов. Апарад ахыркәшамҭаз ԥсра зқәым архәҭа аиааира згаз афырхацәа рфотосахьақәа рыманы ахақәиҭра ашҭа ианысит. Апарад хыркәшахеит ԥсыуа маҭәала еибыҭаз аҽыуаа рықәгыларала. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аныҳәатә парад анхыркәшаха ашьҭахь, архәҭақәа дрылсны аныҳәа рыдиныҳәалеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.